Museo Arkeologiko Nashonal Aruba lo habri su portanan gratis pa publico riba Dia di Betico, entre 10 or di mainta pa 2 or di merdia. Y nos lo tin hopi diferente actividadnan, experiencianan nobo. Un di nan ta locual nos ta wak akinan, cu ta un produccion audiovisual traha pa artista local Natusha Cruz, cu a desaroya dos espacionan inmersivo fascinante aki na Museo Arkeologiko. Y den un di nan, den regenbak, e regenbak, e lo bay duna performance di mas o menos 5 minuut. Esaki lo ta entre 10 or y 1 or di merdia. Pa esaki mester hasi un registracion pasobra e cupo ta hopi limita, espacio ta hopi chikito. E temanan semper ta trata over di topiconan contemporaneo cu ta pasando. Y un di e topiconan actual ta, ja, con nos ta mas sostenibel y tambe e periodo climatico cu nos ta pasando den. Tin mas tempo, ta hasi mas calor, tin cierto cos cu nos ta tin cu para keto riba dje. Mi approach ta un tiki mas holistico. Caminda mi no ta pensa clima solamente, ja, e awa cu ta cay, e calor, pero tambe e problemanan social, maatschappelijk eigenlijk cu nos ta pasando den. Anto, a traves di arte, mi ta incorpora y mi ta investiga y mi ta haci cierto preguntanan. Dus Dia di Betico ta un oportunidad pa wak e portretnan cu a wordo presenta na museo, na Rijksmuseum, cu a wordo saca, entre otro, na Aruba tambe, y pa mi tin un sesion interactivo caminda mi ta intercambia cu e audiencia, cu nan tambe por ja, comparti cu ami kico nan ta mira. Sombra portret ta un aspecto hopi importante pa documenta.